Abafundi nebebesenza izifundo zabo zobuGqirha nakwicandelo lamayeza bathi bakulungela ukuqalisa ukusebenza. Bakhuthazwe ukuba basebenze nangakumbi kwingingqi esemaphandleni. Esi simemelelo siza nanjengoko kujongenwe nobhubhane wecorona lube uninzi loogqirha lufuna ukusebenza ezidolophini. They must take pride in contributing towards the lives, especially of those less privileged in the rural areas. I know that from time to time when we place doctors, you will then after receive letters of so many things, and we always tell them, and I am happy because when I talk to them, some of them they then change their minds and understand that their contribution in a province like eMpumalanga is mostly needed in the rural municipalities. Oyena gqirha umncinci kweliphondo uthi kumvuyisa kakhulu ukubuya esikolweni azokusebenzela uluntu. The words of encouragement and tips that were given were very useful. Personally, I'm glad to be welcomed by people who are loving and show so much care for us, and yeah, I'm just grateful to be able to serve the community to the best of my ability. Bakhuthazwe ekubeni baziphathe kakuhle xa besenza umsebenzi wabo wokunceda uluntu.